Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Ушодтано тонавтнеме физика. Те пельксэсь алтазь механикань ушодкстнэнень, васняяк мон карман кортамо кинематикадо. Кинематика те грекень вал, конась ютавтови лыкамо. Ды тосо ваннови ансяк лыкамось, тувталонзо апак ванно. Вадря, мезе лыки? Тесэ мон анок максомо васенце вал. Тешкс-пелькс. Те шождалгавтозь арпаця, далкокс истя минь эрьванть машттано аравтомо. Паро, кода те лыки? Те лыки видестэ? А видестэ. Валанясто? А валанясто. Курок велявтынь сельмть. Вансынек эрьванть. Валаня виде лыкамосо тешксэсь моли вейке ки вейке шкасто. Тейтяно таблица весемень сёрмадомга. Ардтано график кинь шканть эйстэ ды молевксэнь шканть эйстэ аштемаст марто. Неть кавто графиктне сюлмазь ансяк те математика кевкстемазо. Вейке секунда, кинь вейке пелькс. Кавто секундат, кинь кавто пелькст. Вансынек виде валаня лия лыкамонть. Кавто секундат, кинь вейке пелькс. Ниле секундат, кинь кавто пелькст. Нетяно, зярдо ки пельксэнть явтано шканть лангс, лиси вейке ловитешкс. Те ловитешксэнть лемдить молевкс. Графиксэ неяви истя. Шожда? Шожда. Редятано. Молевксэсь ламокстазь шканть лангс вейкеть кинть марто. Варштатано графикенть лангс. Вай, минь маштано муеме кинть графикенть лангсто, ансяк паксянть покшолманзо вельде. Мольтяно седе тов, ялгат. Вансынек аваланя виде лыкамонть. Тесэ минь, нама, истяк ловсынек молевксэнть ём шождасто. Мезе теемс? Ушодтано сехте шождасто. Арсетяно, молевксэсь ламолгавтови верев секундас кавксть. Седе парсте весе неявозо. Молевксэнь шкасо полавтнемась лемдеви капшавтома. Лыкамось, косо молевксэсь ламолгады валанясто, лемдеви валанясто капшавтыця лыкамокс. Те тешксэсь лемдеви ушодома молевкс, сон эрси чавокс, сон эрси аволь чавокс. Ванносынек зярдо аволь чаво, ловсынек кинть. Те ёжо графикенть коряс пек стака ловомс, тень каршонзо ули лия график. Минь тесэ нетано виде ужо ды колмо ужо. Васня ловсынек молевксэнть. Минь содасынек ушодома молевксэнть, шканть, содасынек капшавтомантькак. Эряви содамс молевксэнть кепедеманзо. Содатано, капшавтомась лиси сестэ, зярдо молевксэсь лиякстомомазо, а тесэ те кепетемазо явови шканть лангс. Секс минь машттано саеме те кепетеманть капшавтоманть шканть лангс ламокстамосо. Кода содатано, кись саеви те графикень паксянть покшолманзо вельде. Ялгат, тесэ ули мелем лоткамс, ансяк седе тов карми лия пелькс. Сюкпря ваноманть кис, путодо пельканк верев ды лепштядо баягиненть. Вастомазонок!